Bonjour à tous. Bon, je vais vous faire une petite vidéo. Il y a beaucoup de monde qui m'avait demandé quand est-ce que j'allais en faire une. Donc là, je vais vous montrer comment on fait pour couper une bouteille en deux sans qu'elle explose en 1000 morceaux. Donc pour ça, vous avez besoin de fil Cantal. Le fil Cantal, c'est ce fil-là. C'est le fil qui se retrouve dans les sèche-cheveux, les décapeurs thermiques, sèche-linge. Il y en a aussi dans les radiateurs d'appoint électrique. Il y a un fil tout autour. En fait, vous le récupérez et puis c'est suffisant. Vous avez besoin aussi d'un adaptateur. Donc un adaptateur en sortie inférieure à 48 volts pour éviter de s'électrocuter. Après, ce qu'il faut, c'est minimum 1 ampère, sinon le fil il va pas chauffer. Il faut vraiment que le fil il soit fin, sinon. Et voilà. Donc là, je posais le portable, ce sera plus simple pour moi. Donc. Alors du coup, je veux brancher l'adaptateur. Hop, on branche ça. Le fil, il va rougir. Tac. On voit que ça chauffe. Et après, on met autour de la bouteille sans que les deux fils se touchent. Parce que sinon, ça va pas chauffer. Tac, là on voit bien. Donc, si je mets les deux fils, de toute façon, ça va rougir vite. Voilà, donc faut pas que ça fasse ça. Faut vraiment les mettre bord à bord sans qu'ils se touchent. Après, il faut attendre un petit peu. Et que le fil il chauffe le tour de la bouteille. Bon, moi j'ai pas pris des mesures, mais l'idéal c'est prendre les mesures en bas de la bouteille, faire un trait tout autour, puis bien positionner le fil. Ça, la coupe elle est plus nette. Là, vous voyez, si je touche les deux fils, non, voilà, ça c'est pas bon. Hop, voilà, donc si on touche les deux fils, en fait, ce qu'il va faire, c'est que ça va faire un court-circuit, le fil il va se couper en deux. Bon, là c'était assez chaud, donc c'est bon, j'ai trempé dans l'eau, on a entendu le bruit. Et après, une fois qu'on sort la bouteille, hop, voilà. Et après, il n'y a plus qu'à faire, toc, et c'est bon. Voilà, allez, je vous dis à la prochaine.